যতন ফুংকাহাম তিনি সিনি মথানি সিনি দার্জিটেন বরকনি নক borok Shillongo tongima bai borok tabuk vacation spend khlainani bagai nogo phainai haini bagai borok nogo phainai to aboni bagai borokni phainani sikang buri bodol rokno borok manual work bongni home clean khlai nani opportunity rekha to aboni bagai jo to buri rok phailaijak borokni nok clean khlainai poriskar khlainai hinai to norok nok kisa phunung manise